นี่คนคือการหาข้อมูลของ SCP ตัวที่เขาบอกว่าเป็นคลาสเคเตอร์นะคนซึ่งเราเนี่ยก็ได้เจอตัวดีนะคนแล้วก็เราก็เจอสิ่งแปลกๆอีกแล้วนะคนนี่คน500,000 คนผู้ติดตามเรายังไม่รู้รูปนะคนเราคิดว่าไม่ใช่ของจริงเลยอันนี้มันถั่วSCP-1.3และใครที่ได้มองเจ้าตัวนี้ใครอยู่ใกล้องค์กร SCP อย่าดูคลิปนี้เด้อนี่มันวิ่งมาหาแล้วหนีอยู่ไกลเลย SCP-3008 เหมือนกำลังจะสะกดจิตSCP ฮะ Peanut What เมื่อกี้SCP เป็นอย่างนี่ป้ายเอียงอะเกเตอร์คลาส A การจะได้เป็นเคเตอร์คลาส A คืออะไรเดี๋ยวเราลองอ่านข้อมูลดูนะคนการกำหนดเคเตอร์คลาส A ออกไปการกำหนดครีเอเตอร์คลาส A ถูกกำหนดให้กับวิชาที่ทั้งสอง A แสดงความเป็นศัตรูอย่างรุนแรงและรุนแรงต่อชีวิตม้าอารยธรรมและหรือการอวกาศและ B สามารถก่อให้เกิดจุดจบของโลก X นิกที่ไม่สามารถควบคุมได้ในกรณีที่มีการละเมิดการกักกันระดับ B อย่างอันตรายเลยเด้อวัตถุดังกล่าวจะต้องได้รับการจัดหมวดหมู่กักกันตามขั้นตอนการกักกันพิเศษและหากเป็นไปได้จะต้องทำลายทิ้งถ้าเกิดมันสร้างจากหินนี่จะทำลายยังไงเอาระเบิดนิวเคลียร์บอมมาทุบระเบิดตายหมดแน่นอนแต่ถ้าเกิดมันสร้างจุดจบของโลกนะมันอาจจะเป็นวัตถุที่มันมีกากนิวเคลียร์ฝังอยู่เป็น100 ล้านคนไม่เป็น100 ล้านลูกอะนิวเคลียร์บอมอะแล้วมันก็จะระเบิดโลกให้ระเบิดตุ้มฮะSir what มันคืออีกอย่างรูปหาไม่เจอมีคนอะไรอีกแล้วมันแหลก
what the fuck มันSCP Safe ขอดูหน่อยมีตัวไหนบ้าง Safe ก็มีอันนี้ใช่ไหมอันนี้พิซซ่าหนึ่งที่เป็นระดับเซฟก็คือเป็นพิซซ่าที่เผ็ดน่าจะเป็นเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงทำไมมันถึงกลายเป็น SCP ได้นะยี่ห้อนั้นก็คือมันเหมือนจะมีใส่พริกไปด้วยอ่ะแล้วมันเผ็ดเกินจนคนที่กินแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะนั่นแหละมันกลายเป็น SCP ระดับเซฟไปแล้วไม่ใช่มันมีสารเคมีไม่ใช่มันมีสารประหลอดอยู่ข้างในแล้วก็สารกรดอันนั้นมันพิซซ่าระดับเคเตอร์นะ SCP พิซซ่าระดับเซฟดึง what โอเคเจอหลายตัวเลยตอนนี้แล้วก็มาเสื้อคาดเซฟนี่มันอีหยังอ่ะเนี่ยมันคือเค้กอ่ะมันน่าจะมีตัวอะไรล่องหนแอบเอามายัดปากให้ติดคอเลยมันจะเป็น SCP ได้ไงเนี่ยนี่จะพวกระดับเซฟเนี่ยมันมาได้ไงอันเก๋SCP-173ล้อเล่น SCP-999เนอะเราเคยกินวุ้นส้มแหละแต่ว่าไม่ใช่ SCP-999 เพราะว่าตอนสัมผัสมันจะเหมือนเนยถั่วแต่ตอนสัมผัสมันเหมือนวุ้นมากเลยไม่เห็นเหมือนเลยนิดเดียวการ์ตูนที่ทำให้เด็กร้องไห้ Sir whatมันคืออะไรว้าว what สุดยอดแล้วไม่คิดทุกคนเห็นไหมมันมีน้ำยาอะไรก็ไม่รู้แต่เราไม่ค่อยได้มองดูเลยเรียกฉันดูเลย Item number SCP-003 Object Class Euclid Special Containment Procedures SCP-003 is to be maintained at a constant temperature of no less than 35 degrees Celsius and ideally kept above 100 degrees Celsius. No living multicellular organisms of Category 4 or higher complexity may be allowed to come into contact with SCP-003. In event of total power failure, if SCP-003-1 begins to increase its mass, assigned personnel must engage in skin contact with SCP-003-1. Ideally, personnel may use their body heat to return SCP-003-1 to above the critical temperature. However, skin contact must be maintained even in event of SCP-003 reaching activation temperature, lasting at minimum until SCP-003-1 advances fully to its second growth stage. Personnel who enter SCP-003's containment area must first be examined for body parasites of Category 4 or higher complexity and sterilized if such organisms are present. All personnel who have come in physical contact with SCP-003-1 are to immediately report for sterilization afterwards. SCP-003-1 must not be removed from SCP-003-2, except in case of emergency procedures detailed above.
Any significant change in SCP-003-2's rune activity, including pattern, frequency, or color, should be reported within 3 hours of occurrence. Cessation of rune activity must be reported immediately. SCP-003-2 must be supplied with power via the source-designated generator 003-9 at all times. Description: SCP-003 consists of 2 related components of separate origin, referred to as SCP-003-1 and SCP-003-2. SCP-003-1 appears to be composed of chitin, hair, and nails of unknown biology, arranged in a configuration similar to that of a computer motherboard. Testing reveals SCP-003-1 to predate earliest known circuit boards by a factor of thousands of years. SCP-003-1 is considered sentient, but not actively dangerous except under certain conditions. SCP-003-1 was found on a stone tablet, SCP-003-2, on which it currently resides. The runes on SCP-003-2 are not part of any known language and emit pale, flickering light patterns. SCP-003-2 is controlled by a non-biological internal computer, the contents of which are mostly inaccessible without risk of damaging SCP-003-2. SCP-003-2 is capable of controlled emissions of radiation, including heat, light, and anomalous radiation types. SCP-003-2 contains an internal power source of an anomalous nature, which appears to have been losing power since several centuries before discovery. It is considered probable that SCP-003-2 was created for the purpose of containing SCP-003-1. Partially interpreted data recovered from SCP-003-2 may refer to a past and/or potential future LK-class restructuring event caused by SCP-003-1. SCP-003 was located by Remote Viewing Team SRV-04 Beta. It appears restructuring event caused by SCP-003-1. SCP-003 was located. นี่ SRY-04 เบต้า มันเป็นรหัสลับจากองค์กรเลยนะคน งั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องจดเอาไว้ก่อนนะคนเผื่อว่าเป็นรหัสอะไรเยี่ยมเรามีรหัสลับเยอะเลยนะคนสุดยอดเลย By Remote Viewing Team SRV-04 Beta. It appears possible that SRV-04 Beta was deliberately contacted by SCP-003-2. Other organizations have also been alerted to SCP-003's existence, possibly by similar means. Despite this activity, SCP-003-2 does not appear to be sentient based on its lack of reaction to M03 Gloria analysis and procedures. When SCP-003 drops below the temperature of 35 degrees Celsius, both components react. First, SCP-003-1 enters a growth state, characterized by an exponential increase in mass. This growth state consists of 2 stages. In both stages, SCP-003-1 partially fuels its growth by converting matter around it, starting with any surrounding inorganic material, including atmospheric elements, then non-living organic material, including cells of dead skin, hair, chitin, enamel, keratin, and other biological materials.
The first stage is always the same. SCP-003-1 will first increase its mass, then take a form similar in shape to an ophiuroid, brittle star of 15 meters in diameter, including what appears to be a central processor of 3 meters in diameter. It will form sensory organs that appear to scan its surrounding environment and will partially convert the area around it to an unidentified anomalous substance. SCP-003-2 seems immune from conversion. The second stage describes a growth alteration which occurs when SCP-003 comes into contact with living organic material. นี่นะคนเป็นปีศาจเลยนะทุกคนมันคาดยูคิดแต่มันปีศาจไปแล้ว SCPขอดูแบบเร็วๆหน่อยเดี๋ยวต่อไปเราดูแบบเร็วๆแล้วกัน 003 appears to template itself off of the organic material and will attempt communication with organisms that match its initial template or templates. In its second stage, SCP-003-1 may pause, slow, or change its growth, and will also convert inorganic and non-living organic elements into functionally similar structures, while anomalously altering their physical makeup. While growth is consistent in the first stage, มันคือเอเลี่ยน she would be happy to make a paradise for any sufficiently complex organism she comes across first. Anything with a complex enough mind to accept her, say, a dog or a housefly. If she breaches again, we have to be there first. What would it be like? I don't know. She showed us images. Not quite images. I can see them in my head, but they're not pictures. The closest thing I can think of is what you see when you close your eyes suddenly and tightly, but brighter. So she could understand us. She didn't have time to finish analyzing us. Special containment procedure: tin, steel, copper, and aluminum. Surrounding SCP-059's containment box is a 7 meter by 7 meter by 7 meter area, sealed as a level 4 biohazard area, and surrounded by 3 centimeters of lead shielding. This area is to be sprayed daily with a solution of methyl isothiocyanate to prevent overgrowth of SCP-059-1. Personnel entering an SCP-059 affected area are cautioned to wear appropriate biohazard protection, as well as Type K-59-B radiation shielding. They are to remain in the area for no more than 15 minutes, as the radiation shielding is only partially effective. SCP-059-1 infestations found in the wild should be contained by removing the SCP-059 specimen responsible and incineration of all observed SCP-059-1. Large underground infestations are best neutralized by fuel-air thermobaric ส explosives. รุปข้อมูลได้แล้ว Additional specimens of SCP-059 are not needed for experimentation and should be transported to Site 11B for incineration by plasma arc at 10,000 Kelvin. Description: SCP-059 is a radioactive mineral of unknown origin, superficially resembling scheelite. A component of SCP-059 is believed to originate in an alternate universe and to be responsible for its anomalous properties. In addition to alpha, beta, and gamma radiation, SCP-059 specimens produce a previously unknown type of radiation, apparently unique to the object, tentatively designated delta radiation. Delta radiation is accompanied by Cherenkov radiation, visible as a blue glow. Delta radiation is only partially contained by standard radiation shielding. The best results have been obtained using grade Z laminate shielding with an additional super dense metal layer. This reduces the effective range of delta radiation from approximately 20 meters to approximately 6 meters. ก็คือดูเรื่องต่อไปเลยกัน Or the object will begin to emit an unknown specialized radiation that results in objects and material within a 0.6 meter or 2-foot radius being slowly warped andหานี่น่าสนใจดูอันนี้
Continuous surveillance watch is to be maintained around the active area of ต้องใช้ทหารมากักกัน SCP-084 with เย the อะ primary เลย objective of ใช้ท civilian หาร misdirection SCP and มาเพื่อ external กักกันแบบ surveillance. เยอะเลย With no major roads, trails, or other travel routes nearby, any civilians encountered approaching SCP-084 are to be deemed suspect and detained for evaluation. Under no circumstances are any Foundation or civilian personnel allowed into the active area of SCP-084, except with express vocal and written permission of no fewer than 2 members of O5 Command. Sentries are to maintain their posted position with line-of-sight contact checks on fellow sentries, in conjunction with compass and landmark checking. All reference points should be well outside the active area of SCP-084. Should any sentry fail to report in via vocal roll call, full recall orders will be issued to all sentries, and containment will be reevaluated by special response teams. In the event of active area fluctuation, full recall orders are to be assumed by all active sentries, followed by appropriate action. ที่เซฟโซน No form of radio, GPS, television, cell phone, video camera, still picture camera, or any other recording or electronic media devices are permitted within 100 meters of the active area around SCP-084. Civilians found with such devices within this area are to have said devices confiscated and destroyed immediately. Any recordings collected, data expunged. Description: SCP-084 appears to be a large radio tower, positioned in the center of a large open field with 2 small outbuildings. Direct observation ขอดูหน่อย SCP-084SCP-084 is impossible due to the effect that is emitted around and from SCP-084. SCP-084 appears to emit a form of wave or radiation that has a detrimental effect on local space-time reality. The most pronounced aspect of this is the alteration of local space within the active area of SCP-084. Externally, the active area forms a rough dome shape of 200 meters in diameter. SCP-084 appears inside this area at random points, appearing to jump at random times, sometimes even appearing in multiple locations at once inside the active area. Internally, the space appears to be unlimited, with SCP-084 at the center. SCP-084 is impossible to reach due to the emitted effect. Attempts to approach SCP-084 within the active area have returned the observation that SCP-084 retains a ก็สำหรับอันนี้เราก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะคน หายขัดใจสักที จาก199ก็เป็น200แป๊บหนึ่งนะมันจะต้องเหมือนมันเหมือนต้องเข้า TikTok นี่ทุกคน นี่คือจอมยุทธเด้แต่ละมืด กินกำไรกันอะไรอะไรนี้ไม่รู้ มันคือรถอะไร ต้นปีนี้ดวงหนูจะเจอ ถ้ามองกระจกถ้ามองกระจกเป็นเวลา1 ชั่วโมงมันจะทำให้เราเห็นภาพหลอนผมเห็นหลายคนเขาทำแล้วเขาก็เห็นภาพหลอนผมก็เลยอยากทำบ้างแล้วหลังจากที่ผมทำผมก็ไม่กล้าส่องกระจกไปหลายวันเลยซึ่งทฤษฎีนี้มันมีอยู่จริงและถูกคิดค้นโดยนักฟิสิกส์พอล ทร็อกเลอร์ความรู้สึกตอนช่วงแรกๆที่ผมมองกระจกก็คือผมหายใจไม่ออกเพราะว่าห้องมันเล็กมากผมก็เลยตัดสินใจเปิดประตูซึ่งเหตุการณ์มันเริ่มจากตรงนี้แหละเพราะผมเริ่มหลอนห้องดำด้านหลังมากเลยผมเห็นเงาดำด้านหลังเดินหลายรอบมากแต่ผมก็พยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ภาพหลอนและผมก็สังเกตได้ว่าหน้าตัวเองเริ่มเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆและหลังจากครบ1 ชั่วโมงผมก็กำลังจะถ่ายคลิปแต่ถ้ามองกระจกเป็นเวลา1 ชั่วโมงมันจะทำให้เราเห็นภาพหลอนผมเห็นหลายคนเขาทำและเขาก็เห็นไอ้หนุ่มทรงเชงมันเซ็งแวบหนึ่งมันเป็นช่องเกี่ยวกับ SCP นะคน SCP เกย์
มี SCP ตัวหนึ่งเนาะคนเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ล่าเริงมากแล้วเขาก็ชอบพูดคำว่าเกย์ขนาดที่โรงเรียนยังเล่นแปะเกย์อยู่เลย ยังเล่นเกย์อยู่เลยที่โรงเรียน แปะเพื่อนแทบไม่ได้ที่โรงเรียนนี่แปะเพื่อนแทบไม่ได้เลยเพื่อนเสียบเลยเดี๋ยวเราก็จะลองค้นหา SCP ดู SCP ที่ไหน SCP นี่ไง SCP ใจเกเรนี่ SCP-230 SCP-230 วัตถุ SCP-230 ชายผู้เกย์ที่สุด ระดับยูกิตมาตรการกักกันพิเศษ 30 ใจเกเรคือฉายาของ The Gayest Man หรือผู้ชายที่เก๋ที่สุดที่มีลักษณะเป็นหนุ่มอายุราว 30 ปี มีบุคลิกดี หน้าตาดี นิสัยร่าเริง ซึ่งมันก็ถูกระบุว่าเป็น SCP-230 ใจเกเรนั้นเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือคิดทำอันตรายใคร แต่ร่างกายของเขาต่างหากที่จะปล่อยสารบางอย่างออกมา หากใครได้สูดดมกลิ่นตัวเขาก็จะเคลิบเคลิ้มหลงไหลเหมือนติดสารเสพติดยอมตกเป็นทาสแล้วยิ่งถ้าใครได้สัมผัสตัวได้กินของเหลวอย่างน้ำลายหรือเหงื่อของเขาแล้วคนผู้นั้นก็ถึงกับต้องเป็นบ้าน้ำลายฟูมปากและตาย 30 อ่ะ ใจเกเรคือฉายาของเดอะเกย์น้ำลายหรือเหงื่อของ 30 SCP-230 วัตถุ 30 ใจเกเรคือฉายาของ The Gayest Man หรือผู้ชายที่ SCP เกนี่ไง SCP ใจเกเรตอนสำหรับวันนี้ก็ได้คลิปไปก่อนแล้วบ๊ายบาย